mencuri barang orang lain. Bangsa! Saya tidak punya uang. Bangsa! Bangsa! I'm asking someone else. Suka minta-minta sama orang lain. Sulametan. Orang gila. Get together. Berkumpul bareng. Ngeriu. Teori pada people. Mencuri barang orang lain. Bangsa! Unworthy. Tidak mau berbagi. Cedit. Dried banana. Daun pisang yang kering. Disrespectful to other people. Tidak sopan kepada orang tua. Jualangung. Tidak ada. Eta contoh bahasa Sunda mah. I don't have money. Oh,